agbọn. Ẹdo, wa ru ẹse o. Ẹdo vbe ne wẹ ra vbe o. Ẹdo, Ẹdo vbe ne wẹ iye mwẹ. Ẹdo vbe ne ọba ye na. Ẹwae, ẹwae vbe ne ukpo gie evba mwẹ o. Ẹdo vbe nọ Isiagbọn. Ẹdo na na biẹ ukọ, a miẹn ne ọ rere yo. Ee, Ẹdo vbe mẹmẹ tua yo ho. Ẹwae vbe ghe ne erha mwẹ o. Ii, imẹmẹ gie tu wẹ baba. Ọrriọ vbe gha rrie Ẹdo. Ọrriọ vbe gha rrie Ẹdo. Ma miẹn ọghọ ghi ye obọ tuato. Ofefe fa, ọrriọ vbe ya gua re. Ọba mwa, ẹghi ro na rhie obọ yan yọ vbe wo. Ii, ii, Ẹdo mwẹ na rre. Ẹdo, mẹ uwa ya wẹ sẹ. A rre nẹ Ẹdo, obọ enikaro ẹre ya kere, a sẹ nọ nẹ ọba mwa Ẹwae Ogidigan, ọba gha tọ kpẹre, isẹ. Egbe ne a ta na nọ ne a gha zẹ Ẹdo ne ọ biẹ ọmwa, a gha ku ẹre vbe ikueta, a suẹe vbe iwan, a ta ẹre vbe okha, zẹ vbene ima do vba vbe obọ ediọn ni karo. Ọmọ ne a mu vbe owa ima na khin, ma ma rẹn vbe odẹ rre hẹ, sokpan ọkpa ghi nọ, a deghẹ a be emwi ku rrọọ, wa ya vbe ye rhu ima rre, ẹdẹ na khuẹ ne ima ya mwẹ nuan na rre Ẹdo ghẹ dibu kuse. Ọba gha tọ kpẹre, isẹ. Ekhare. Mẹ ọ gie na tie uwa. I wẹ ne I khama uwa wẹẹ, vbene a ka ya ru emwi dede, ẹ i re ọna ghi gha ye na. Ẹguae na na, ne a ya sọfurri, kevbe ne a ya sọfurri ye ẹvbo, ẹguae na. Ọna ẹguae ne a ya du ẹki, ne a ya khulo igho. Ẹguae na na, ne a ya gba aro ẹvbo. Ọna ya na tie uwa. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Wa tọ. Isẹ. Ukpẹko na tua tọ vbọ tua kpẹ vbọ. Isẹ. Ogie mwa zẹ ẹmwẹ ne u ta, a tama nọ. Isẹ. Ne ogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Wẹ ọ yan ma yan vbe ya fẹfẹ ni rre ẹvbo na. Vbene uwẹ ne ọ rhirhi a ye ogie mwa, vbe ọ ho mwẹ mẹ rhie obọ yọ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Isẹ o. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Wa tọ ni ma ga. Isẹ, isẹ. Egbe ya fẹfẹfẹ, ẹ ya deba wẹ, ẹ ru ta na. Rhunmwuda ọ fu rre, iro ne ọ gu ima nẹ do. Ọ ghi okpia nọ, ọ ghi okhuo nọ, ne ọ wẹ ne irẹn fi ẹmwẹ ne u ta na werriẹ. Enikaro, ọ gha ya khian otọ ne ọ gbẹe vbe. Wa wẹ sẹ. Enikaro a ba wẹ. Ẹdo, Ẹdo vbe ne ọba ye o. Ẹdo, Ẹdo vbe ne ilẹ ibinu. Ẹdo vbe ne iyaghaga. Zẹ vbe iro ne u rre, iro ne ọ gba wa nọ. Emwi ne u khẹke na wa ru nọ. Ẹgbẹn mwẹ wẹ ọ mu wọ rriọ ọtẹn mwẹ, ọ wẹ vbe ẹ i ye fo ye evba o. Mẹ, emwi na vbe zẹ vbe owẹ ne a ya vbe amọ ẹgbẹ, ya bu ne a ya vbe amọ ẹgbẹ. Wẹ mu ẹgbẹ vbe ogie mwa, eni a ye. Kakabọ. A gha mu iro evbare, mu ẹgbẹ, sokpan kaka ya gbe ogie mwa, ne ọ na kue ye evbare. Ya wa rrọọ vberriọ. Ọ rrọọ vbe ta wẹ ọba rre ọba do mu yọ ọgbọ. Wẹ wa rre ne wa do ta wa yan kene ka na vbe ya vbe miẹn igho vbe a fian ewu ẹgba. Ẹ rriọ ma ro vbe. Ẹ dẹ emwi ne ọ gba. Ẹ ne ọ gba. Ne ọ gba. Ẹ na fian wa ga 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 ga, a vbe do ya vbe a fian. Ikẹ na fian yan wa wo tota tota yan. A ti wa rrọọ vberriọ. A mu ọna ba mu ọmọ ẹgbẹ, ọmọ ẹgbẹ, ẹgbẹ. Ọmọ. Ọtẹn, wẹ vbe khama ban gha miẹn orhuan mwẹ wẹ. Odọ ni ba. Ya yo. Ọma. Ovbi evba kpa, a ghi dọlọ yo. Ẹ ya, ẹ ya, ọtẹn mwẹ ta ta ba, wẹ vbe ya vbe yan ẹtẹn mwẹ. A ru vberriọ. Ẹ wa fẹmẹ rọ. Ya, ya re. Akhua idọlọ yọ. Owiẹ ya miẹn ọẹn. Ẹ nọ. Ẹdo, do mwẹ ne Ọba ye o. Ghẹ, vbene uwa ya bọ zẹ ore, ekoko kakabọ sẹ mwẹ nene. Rhunmwuda, vbene a vbe khama ya fẹ wa ya yan du ye evba vbe iyeke ruẹ. Sokpan, uwu wa rre, u na wa mu ọmọ ye egbe iye, enikaro gha fian gbe uẹ. Obọ mwẹ ne Mosis. Rẹn nẹ. Vbe a ghi ru na, evba gu ẹre tama, mẹ khian kue wẹ rhunmwuda ọmwa ghẹ ovbi eghọn nọ, ne a gha zoghe ghe ba ẹtin nọ, a na do gha gbe ọmwa ba ẹmwẹ irẹn. Ẹo, ọ Igbo nọ, ọ Yoruba nọ, ọ Hausa nọ, emọ khẹke iran, emwi ne okpọ ma gbe, ẹ a hẹ. Vbe oti mẹ na na, a i wẹ egbe khian otọ igba eva, a kua ẹre nene ka. Nẹ, ọna mẹ ya ta ẹmwẹ ruẹ, u la ukpẹko na dee ye, u gha tọrọ ukpẹko na. Eke rhirhi sẹ, iyobọ ya sẹ udu ba ẹmwẹ ruẹ. Nẹ, ẹmwẹ khian nẹ, I ya mu egbe. Ọ vbe si vbe sẹ vbe owẹ nẹ ra? Te uwẹ vbe a tọ na, ẹ ghi mẹ a wa ye. Ọ ma, mudia khẹ mwẹ vbe ugha. Ẹdo, do mwẹ ne Ọba ye o. Ẹdo mwẹ ni la igbinu. Ẹdo mwẹ ni ya ghagha. Ẹdo. Ekhaẹmwẹ ogie mwa. Wa bo khian. Ya gha rhie ne uwa ye na. Ẹo, ẹkpo, owẹ, owẹ a ye na. Wa rre do miẹn ọ. Ẹ ma ta anything. Rhunmwuda, ọ wa mwẹ vbe gẹdẹgbẹ, ma do gu ẹse ye ẹre. Kakabọ pàtàkì. Ẹ ma ta. Wa ye unu kan rẹn. Ọtẹn mwẹ, uwẹ sẹ vberriọ wẹ ọ mwẹ ghe so ne ọ la gua, nene iwan ẹko gbe ziẹn. Ọ yi ma rre. Vbene ọ ta nọ wẹ mwẹ emwi ne ọ ka ru wẹ dee, ne ọ ka ru wẹ dee. Ighẹ eso ne ima ka gberra vbe ẹguae, vbe ọ ma he la owa ghẹ ogie mwa. A na wẹ ne wa ya rre na nian, emwa do tota nian, a miẹn ke iran vbe a fian ivbi igho ni ne ọ rre ẹguae ni. A na wẹ na da ma do zẹ vbene a ya mu ẹsu ẹre ma rẹn, vbene ọ na tu dẹ ni ma rẹn. Igho ni, igho mi kẹ na degbe ya ladian vbe ẹko na, akpọ ne ọ la ladian ni. Ẹ i ma rre evba na do zẹ ẹre tẹn mwẹ. Ẹmwata ẹre hin, wẹ sẹ wẹ wa kakabọ sikẹ ogie mwa. Ya ta ẹmwẹ kẹ rhie gba yọ. A rhie gba yọ. Wa da yi. Iwe ne uwa da yi. Owa ma mu uwa, orhirhi ma gbe gu uwa. Wa na rhie owu uwa ka o. Wa na rhie owu uwa ka, wa na rhie oyi uwa lẹ bu imẹ gha die owa. Do a ye unu uwa kpa misi ka ku ogie mwa. Ọ wa sẹ vberriọ nia. Ba ẹ wa ta, ma ẹ rre ovbi ọre. Da yi. Mi ma rre emwa na. Ya, ẹ wẹ ye a. Danmwehọ, emwi ne ogie mwa ru ne ọ ru ne uwa ma rẹn, ọ ru ne ọ dọlọ ẹguae. Ẹguae ka ma. Ọ ẹguae ka ma. Egbe igho ne uwa ye unu ka na ne uwa re na te gbe gha ni, ọ wẹ irẹn ma ghi gualọ. Ẹ wẹ rhie obọ yọ ẹ. Kakabọ, uwa na do a ye unu uwa rhie uwa ma mwẹ vbe ẹvbo. Ya, ma ghi ya nu ghi ma rẹn vberriọ. Uwa na kpa, uwa vbe bu mwẹ a de do a ye unu gbe ni. Enogie mẹ guan vbene ọ fọ wa. La wo, wa ghe odẹ ne uwa la ẹvbo a. Ba ẹ wa ta na. De ne uwa ma ta yi. Ima da ro si okpe. Ẹguae ka ma. Ẹ o. Ẹ mẹ ẹguae ka do le ẹguae. Ẹ o, wa la wo wo. Wa ka mwẹ ba ẹ, I rrọọ o, I dẹdẹ rrọọ na. I ma họn, a ma vbe ta vbe isi amwẹ. Wa gha ta nẹ. Uyo mẹ. Ẹ ọba. Ẹvbo mwẹ la o, Ẹdo mwẹ ne unu sọmọ. Wa la wu o, wa gia gha ta ẹmwata o. Wa gia gha ta. Yẹn mi ogie mwa. Ẹ o. Uwẹ sẹtin miẹn ogie mwa nian. Ọ wẹ te miẹn ogie mwa, wa ka te miẹn ogie mwa ba. Otọ mwẹ, a ma ho ne I khian obọ miẹn vbe. Ẹ sẹ na die gua. Ẹ bata. Vbe wo na? Ọ na sunu. Ani wẹ a miẹn ogie mwa ba. Ẹ ma kha vbe ogie mwa. Dọni nọ, wa khian rre sẹ, wa vbe lucky. Ẹ ma, ẹ sẹ otọ, emwi ne ọ khian sẹ otọ ne ma ya na ta. Ẹ gua ye na. Eni wẹ gu evba yan wa do na do ta wa na, ma rẹ, ma ya gba, ma vbe ta. Ighe gue mwẹ, ighe gue mwẹ, ogie mwa ẹre ọ ni miẹn. Rhunmwuda, emwi a susu yọ mwa o, a bu ogie mwa dee. Ẹguae mwẹ sẹ. Eni wan, wa gbẹdọ. Larre ọmọ. Wẹ yayi ighẹ ẹmwẹ otọ ne ọ ba kan ye wẹ wa die mwa. Ẹ nọ. Te emwi ọ vbe rrọọ ne ọ ma gu ẹre ta sin khama ima. Ẹ rrọọ na kpa nọ. Te ọghe otọ nọkpa nọ. Ah, ah. Iwinna ima ni khin nian. Sẹ emwi ne ọ gie evba mwẹ ta ban. Wa khama ima ma emwa mwẹ. Ọ yi khuẹrhẹ. Ọ rhie igho rre. A wẹ nuẹn. Ẹ o ni wẹ. Ogie mwa, mẹ o ni mẹ. Wa guan nẹ. Ghe, wo ni ọ khama ogie mwa. Ogie mwa, ọhọ o. Ọ ma o, a khama ima, ọ dede, afa ọ kan, ọ kan ẹre sẹ otọ ne ma na, ọ ye ta. Nọ dede ba. Abọ kẹkan ya ye ẹguae. Inu wẹ. Ẹ o ma rhie khama, ma te rhie evbare. Ma rhie evbare. Ẹ o, igho wẹ, ẹ o, wẹ ya bu otọ ni. Ha? Nọ dede ba o, ma ya ye ta. Inu wẹ, wẹ la rre wẹ kha. Ẹ o, ya miẹn ogie mwa. What talking? Ẹ rhie ẹghọ na. Sẹ ẹghọ na. Erere ku egba. Wa he. Ma ya yi. A wẹ yi. Je gha wẹ vbo. Na oji. Iro amẹ o. Iro amẹ o, gie mwa. Ọmọ na ye wẹ yi ẹre imọ ma bọ o. Iro ẹmwẹ o, gie mwa. Dayi, a biẹ vbe gua mwa. A biẹ vbe gua mwa. Awa! Ẹ na wa bi yọ, wẹ gba ko na gbu, gbu, gbu. Wẹ ye, wẹ gua si, wẹ so wa fi sumeti wa de. Keke gugu, ke boss wa ya stage wa, wa play wa ni. Where's your instrument? Aye bia. Don't cry it here. I feel gua mwa. Don't cry it here next time. Wa wẹ. Da gua. Ọ, eni, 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 eni. Aye vbe na kiago. Kuku ẹ gha biẹ vbe gua. Ogie mwa miẹn wa, ẹ ya wo ẹ. Ya khian. Wa ma, wa ma ne ta na. Iro ẹmwẹ o, gie mwa. Vbọ sunu ma yi? Uhi. Uhi, ẹ ọmọmọ nọ ẹ. Akpana ẹ sẹ ti gua. Wẹ ne ọ ta. Wọ́n sì wọ́n bá. Ẹ, mi nọ. Olùwẹ̀ wà rí èrè. Iran dọ tẹn yọ. Ẹ, mọ ma rí èrè. Ẹ ní wọn ẹ̀wọ́ pẹ̀. Mẹ ní wọn ẹ̀wọ̀ nọ ta. Ẹ gua gua. Na ọtẹn mwẹ vbe ọ gbuẹ, wa gu viẹ. Egbe ya miẹn ogie mwa, iran ma kue ne I miẹn ogie mwa. Iran ghe mwẹ ovbi ọkhan. Rhunmwuda iran na ghe mwẹ ovbi ọkhan, ọ siẹ. Iya, u khin vbe miẹn ogie mwa. Ọ sẹ na vbe viẹ ya. Ẹn. Eni hia mẹ ba, otọ ne na wu si amẹ. Vbe egbe ọvbokhan, ẹ i ya rhie khian obọ miẹn mwẹ na, ọ ya mwẹ dinẹ gua. Ah. Iwẹn, ọ vbe wo na gbe vbọ. Te u vbe khian miẹn ogie mwa, wa gie ya miẹn ọẹn. Ogie mwa i gha gbọn ya ẹre nọ. Iran da yi. Ogie mwa i rre do ya ẹre nọ. Ẹ zẹ ne ọ miẹn ọẹn. Ẹ wo ma diẹn hia. I diẹn hia miẹn ra. Wẹ si a, ke ọ, a ni do uwu wa rrie, ọ ni ko hẹ ami, ọ na. Wẹ de, a ya gele mẹ na tọ, ọ na wẹ ko na do tọ. Ọ na mi. Esan. Dọmọ. Iwa o. Iye ka ẹbu ọmọ. Ukpo ni ẹgi ẹdẹ ni ma wa o ni. Sokpan I guẹ arriọba agbọn nẹ, I wẹ ne iran vbe dọlọ ruẹ. Wẹ sẹ na. Mami, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ne a ya ta ẹmwẹ ruẹ. Rhunmwuda, wẹ sẹtin bẹghe egbe vbe vberriọ ne uwẹ hẹ wẹ, vbe ne a ma na dọlọ ẹre ye. Ẹvbo, a wẹ ne mẹ rrọọ. Mami, wẹ sẹ. Babaláwo. Okinebo. Uwẹ wẹẹ. Baba, ogie ne ọ mudia ye odẹ ẹmwata, ogie ne ọ gba ọghe ẹvbo ẹre, ekhara ne ọ gu Ẹdo ya, a tọ kpẹre, Baba. Esan, ovbuẹ na gha tian ẹmwẹ vbe yan na. Ẹ nọ. Wa vbe gualọ rre na. Ee, Baba, I te rhie ore ban, I ghi wa si ba ẹre, I na do vba ọvbokhan okpia ọkpa, ọ wa viẹ si wan, I na nọ rẹn, wa gu viẹ, ọ wẹ te irẹn khian te do miẹn wẹ, sokpan avbe ekhama ma kue ne irẹn la owa. Ẹ i gu rre Baba, rhunmwuda, vbene ọ ya ye Ẹdo ya si wan, ọ wa giẹngiẹn mwẹ vbe egbe. Deghẹ ekhama ma kue ne ọ la owa, ekhama ne ọ vbe gua rẹn, iwinna iran rẹn ra. Sokpan, vbene uwẹ ya ta ẹmwẹ na na, ọ ye vbe te ọ wa rinmwian orhiọn. Rhunmwuda ne ọ na mu orhiọn na na, wẹ ya tie ne ọ wa. Wẹ wo, Lady Mary. Nothing dey pa. Kiro wa mẹ o, Ogiemwa. Ọmọ ne ọ ye uwẹ yi, ẹ ghi ma ma vọ o. Kiro wa mẹ o, Ogiemwa. Ogiemwa tọ kpẹre, dọmọ Ogiemwa. Urhu nẹ ọsian, odọ ye vbe mu urhu ban. Vbe ọ ya wẹ a gie ẹguae? Ogiemwa wa tọ kpẹre. Otọ ne erha mwẹ wu sẹ amẹ, imẹ ghi sẹ evba ne I ya ghee, I do vba vbe iran gbolo yọ. Ẹ na tama iran wẹẹ, mẹ ọre yan otọ na. Wẹ otọ ne erha mwẹ si amẹ, ọ ke kpa rrie awa, ẹre na khin na. Sokpan iran na ya mwẹ kpa evba ni rre, iran wẹ I miẹn emwi rhọkpa ru. Ẹ na wẹẹ, mẹ gha viọ a die ẹguae, ọ ya vbe dinna ẹguae, rhunmwuda ẹguae ẹre mwẹ sẹ, Ogiemwa wa tọ kpẹre. Let it be known and told that in my reign, every act of indiscipline and irregular behaviors shall be abhorred. Rhunmwuda wẹẹ, Ẹdo ọre I si agbọn. Ovbi, rhie ọvbokhan okpia na, wa vbe khae. I ra ho ni ke iran kpẹ avbe emwa ne ọ na tosi vbe ẹvbo na. Kevbe wẹ emwi ne ọ khẹke okpia na na rhie ẹre. Ogiemwa wa tọ kpẹre, wẹ sẹ Ogiemwa. Ẹguae vbe ne ukpogieva mwẹ o. Ẹdo mwẹ nọ Isiagbọn. Ẹdo na na biẹ ukọ, a miẹn ne ọ rere yo. Ee, Ẹdo mwẹ mẹmẹ tua yo ho. Ẹguae mwẹ ghe ne erha mwẹ o. Isiagbọn. Ii, imẹ mwẹ ke tu wẹ baba. Isiagbọn. Ọrriọ vbe gha rrie Ẹdo. Isiagbọn. Ọrriọ vbe gha rrie Ẹdo. Ẹhẹn, ọ ma, wẹ do a khian. Ma ni mwẹ sẹ guẹ. Wa wẹ si, wa wẹ si. Ala, wa sẹ guẹ. Wa wẹ, u do mẹ. Tama wẹ kakabọ gie tuo. Ikpọnmwẹ, ọ wẹ si. Ọ ma o, ọ ma. Wa wẹ si, wa gu mwẹ tama ovbi do. Ọ ma. Wa mẹ mia o. Wa ya ko. Ọ ma o. Ne vbe gbegbegbe. Iran na tue ne wa khian obọ miẹn otọ ne ọ ghian. Evbavba, evbavba ẹtin lọghe iran. Iran ye la otọ ni, ọni iran sẹ otọ evbavba. Evbavba ẹtin. Evbavba. Evbavba ẹvbo eku. Evbavba ẹzẹ ne ọ wẹ ẹse na. Ọ lu iran. Ogie mwa tọ kpẹre. Esan tọ kpẹre. Esan. Adewuma. Igbinna ẹmwata, igbinna vbe ẹvbo na. Kevbe ẹmwata ne ọ ta vbe ẹvbo na. Ne ọ ma rẹn nọ na, te enikaro gha rẹn ya mwẹ ẹse. Isẹ. Te enikaro gha fian, te iran gha suẹn ẹsẹ vbe fo. Ogie mwa, enikaro wẹ ne I khama ruẹ wẹẹ, uyinmwẹ esi ne u yin vbe ẹvbo ima na, wẹ ko kakabọ si iran yẹnmwẹ yọ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ughe egbe ne ọ miẹn agbọn miẹn. Dọmọ. Mẹ, ẹ ọ ghi na dee. I ho ne ẹvbo mwa ne ọ dee. Aguakpa, ọ gha rre emwi ye. I ma ho ne a do miẹn wẹẹ a ghi sama guan, iran do gha wẹ ne iran tose. Ne a do miẹn wẹẹ a do ye obọ do wa yin iro ima vbe obọ ma sọrọ. Ọna, ẹ ọ ya nẹ dia. Ogie mwa tọ kpẹre, enikaro wẹ ne I tama ruẹ wẹẹ kemwikemwi ne u khian rhirhi ru vbe ẹvbo na, ene ẹvbo na ya mwa tọn mu, wẹ iran rrọọ wẹ iyeke, kevbe wẹ iran khian he ruẹ yọ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ẹdo mwẹ o, Ẹdo mwẹ Isiagbọn o. Ẹdo mwẹ o, Ẹdo mwẹ Isiagbọn o. I ru ne u te vbe bu ẹmwẹ. Rhunmwuda, I wẹ ne I ka bọ mwẹ wẹ dinmwi. Ovbi, I gha sẹ okha vbe gha ta, I khian vbe lala agbọn, ẹ i re nọ ne ẹ fu otọ dẹ. Ya ke sunu. Osaẹtin, eke ne ọ ho na suẹn, I mwẹ eke ne I khin rhirhi, ya danmwehọ wẹ. Ude fiangbe, ẹ i khin. Uki gha re ye, iye mwẹ wu, ma iye mwẹ. Erha mwẹ ghi ghe, irẹn sẹtin, erha mwẹ wẹ wu, de fiangbe. Ẹ i khin, imẹ gha khian, imẹ gha dee. Ọnise, ẹ i viẹ. Ẹ i viẹ o. Ẹ i ru na sunu. Ya gberra mwẹ guan. I ho ne ọ rhie wẹ zẹ vbe ọmọ. Ugbẹn. Erha mwẹ nọ, emwi ne I khama nọ ru mẹ, ọ khian ru mẹ. Ẹmwata. Wa wo, wa gia kpa. Ẹdo Isiagbọn. Ẹdo, Ẹdo mwẹ ne ọba ye o. Ẹdo, Ẹdo mwẹ ni lẹ igbinu. Ẹdo Isiagbọn. Ẹdo mwẹ ni ya ghagha. Ẹdo, wa ru ẹse o. Ẹdo mwẹ ne ẹvbo erha mwẹ o. Ẹdo, Ẹdo mwẹ ne ẹvbo iye mwẹ. Adesuwa mwẹ rre, ore okhuo rre. Wẹ gha rre vbe na ko ya isi. Mẹ wẹ rre, wẹ rre vbe na, ẹ ọmọ wẹ. Erha nọ rẹn ẹghẹ ne a ya gbọ ma. Ogiemwa, I te mwẹ emwi ne I khian nọ ruẹ re, ne u la oghọghọ ne u iyobọ ẹre mẹ. Ọ rẹn emwi ọkpa ne uwẹ khian nẹ mẹ ne I khian ẹtin rua. Ta. Ogiemwa, ne ọ kan Osaẹtin nọ, uwẹ wẹ ẹ mwẹ erha, ẹ mwẹ iye, ugbo ọ gbe, ugbo ne ọ vbe gbe ni, ọ vbe ya do otọ ne iran te miẹn ọnrẹn nẹ, a ke miẹn wẹ u na do guan yọ. Levba sẹ evba, etẹn erha ya iran hẹ, u de fi agbọn ẹre nọ, ne u la Ogiemwa, I ho ne u rhie ẹre zẹ vbe ọmọ. Ọnii ọre a ghọghọ wẹ. Deghẹ ọnii ẹre ọ khian rhie oghọghọ. Vbene u gualọ ẹre, ẹre ọ khian. Ọna ya khama wẹ, wẹ sẹ Ogiemwa, wẹ sẹ. Ọna do ya wọ ọba ẹre o. Ẹdo, Ẹdo vbene Ẹdo. Rubbish for my land. Ọwọ jọ ne ọ mu eke ye. Otọ mwẹ mu eke yi. I ma mu yọ ọmọ mwẹ. He say the land na him get am. He dey mad. You na madness. Kere kere to tie ẹbọ nọ, but ọ ma wa tie ẹbọ fo. Igbọmwa, igbọmwa vbe ẹvbo na, ọ rhiọ vbe, ọ rhiọ vbe do gu mwẹ si otọ vbe ẹvbo mwẹ. Erha mwẹ ọsẹ otọ na ne imẹ. I rhie ẹvbo ukhu otọ na. Ọ ma dẹrẹ irẹn rua, ọ ma dẹrẹ ra rhie ba ke mu eke na lele emwa. Wetin you dey talk? He say him papa, grandpapa, na him get the land. He come take am from him papa. Na him come reach him own town. Ere mo yeah! I buy here. You come pour sand. Eh? Emwi ne ọ khin sand, ne ọ wa tunu na, ọ vbe tie mẹ si erriẹ. Ọni sẹ ẹgbẹgbẹ chida wọn na do otọ na. Rhunmwuda ọna vbe wẹ na wa khin obọ miẹn. Ẹhẹn. Ọ rhiọ vbe, ọ rhiọ vbe, ọ rhiọ vbe obọ, ne ọ do gu mẹ khọn. He say he grandpapa. Ẹdẹ na khuẹ, wa bu ma jọ vbe chairman. A rẹ gbe. Eh? Ere mo yeah! Bẹ̀rẹ̀ ni wà á rí ọ ni. He say tomorrow, chairman, he go summon you. You go go there tomorrow. You go represent yourself. Make we go see chairman. Ere mo yeah! Eh? My land! Whatever. Iya Osanobua! This one na thief. Thief for daylight. Jẹjẹ. I vbe sẹ dia. Ne I ka ye rọ, yọ agbo, ijoko kpa. Dọmọ sa. Dọmọ asọ kpẹ. Ne I vbe na, ne I vbe do tama mẹ egbe. I na wẹ isi owa rẹ odọ ni, nọkpa. Idọba, ovbi Igbo na rre evba, ọghe otọ ghi rẹn nọ. Ẹna ẹvbo otọ na ya wẹ ọwọ ghi na da khian miẹn. Ne a do a ye ne ọ do a zọlọ azọlọ, ẹna na wẹ okene rhie bu a dee. I na do talọ ma wẹ, ne u na gun ẹn nọ ta. Ẹna dee. Ọmọ ìtàlẹ̀ yẹn ló ń sẹ. My friend, Chairman. Who sold that land to you? Mr. Igbinoba. Mr. Igbinoba? Yes. Sold that land to you? Yes. Are you sure? Yes, Aloboa. I am sure. Very, very sure. 100% sure. Okay. Don't worry. I will send for Mr. Igbinoba. Okay. I will send for him. Che. Yeah. Wẹ ọ rre wan gbotọ ni, ndọ ni, ọ ma lẹ. Italẹ vbe rọ wẹ sọ ni a ni mẹ. Ya ma vbe do deba ẹkhọn ni a gbuẹ. You can go now. Okay, Chairman. I will send for Mr. Igbinoba. Thank you very much. Okay? Thank you. Chairman, tọ kpẹre. Jẹjẹ. Uya mọ bọ. Thank you, our chairman. Wa tọ kpẹre. Tọmọ. Wẹ ne ọ khian ọmwa bọ, da miẹn ọmwa emwi ne ọ ghẹ. Asọmwa na khin ọmwa na ghi ma. Ebe ọmwa mu uwa na, wẹ chairman ya rhie ra egie. Ọ khẹke ne ọ do otọ vbe ẹvbo ima na. Wẹ wo ye Igbinoba. Ye mwẹ chairman. Igbinoba. Ye mwẹ chairman. Wọ khian otọ vbe igbo na. Mọ khian otọ nẹ. Wọ khian otọ nẹ. Mọ khian otọ nẹ. Omu ẹghọ ye mu ya khian otọ vbe igbo na, Igbinoba. Ikpe eva. Ọ wa ye na ikpe eva. 2 years. Sample 2 years. Ọ ye ne I ya khian otọ ne ovbi Igbo na. Ọ ye ne I ya khian otọ ne ovbi Igbo na. Wẹ wo, engineer. Wẹ wo ye ne uwẹ do otọ ni. Chairman, kpọkpa wa gbagbere na. Kpọkpa. Oga, are you getting now? Mẹ vbe agbọn. Igbinoba. Ọgbọ ovbi ẹvbo a rhie, ovbi ẹvbo da. Emwi ọkpa ne ọ khẹke ni kọyọ vbe ọrhiọn na wẹ, u mẹ ti deba Igbo. Gha lele ovbi Ẹdo nẹ vbe owẹ khọn. Erriọ nọ. Wa ni khama wẹ. Erriọ nọ. Emwi u khian ru ẹre na khin. Wẹ ovbi Igbo na ghe la otọ ni, a rhie ọkpẹn zẹ. Gualọ iye eso evba ni, fi otọ ne ovbi Igbo na. Erriọ unu ya wẹ. Wọ na. Giẹko a. Wẹ na werriegbe la otọ ni. Jẹ wa tọ. Otọ ni ọ wẹ emwi ne ọ kevbe na na. Jẹ wa tọ. Chairman, ovbi emwi kherhe, a ya rhie ni ẹvbo wa. Emwi kherhe, ovbi emwi kherhe a rhie, yo, oza gie ẹvbo ọmwa. A tu wa miẹn emwi ne agbọn. Ọ no do talk for 2 years ago. Ọ no dey last year, wo na ya fi otọ. Jẹ, dọmọ o, wa tọ kpẹre. Che, iwẹ ni a ghe exciting vbe evba. Okay, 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 okay. Dọmọ. Wa sa vbe dia. Ma sọ. Erriọ nọ, dọmọ, dọmọ. Egbe vbe na, ọmọ mi ma understand. Mi ma gbọn wu. A ma khian ọmwa obọ, a khian ogie eke, a miẹn emwi ne ọ ghẹ rhunmwuda wẹ maybe ovbi egho nọ. Which is very bad. Ovbi emwi kherhe a rhie osa gie ẹvbo ọmwa. Vbọ sunu? Ọga mwẹ, ọ na do otọ obọ 2 years ago. Mẹ do, mẹ khian otọ nẹ. Ọna wẹ vbe de that same land last year. Chairman hin wa ka ọ wẹ na fi otọ nẹ, ọga mwẹ vbe near river, ukpẹzẹ vbe odọ ni, rhunmwuda wẹ ovbi egho nọ. Egbe vbe rhọkpa. Shut up there! Wa rhunmwuda orhiọn vbe do, wa kha orhiọn vbe nọ, wa wẹ a vbe ke emwa na kpọ na vbe a rrie orhiọn vbe ye vbe khin. Shut up there! Oye, oye, chairman, no, no, no. Huh? De, elọki nu vbe. De ẹghẹ sọrọ vbene u te gbe vbene igbe na gbuẹ mwa, a gbuẹ mwa. Oga. A gbuẹ gbe ne ovbi igbe. Oga, they say they will carry you go near river, go give you another land. No, no. The one wey I buy, na him I want. No. Okay. Okay. Wẹ wo. Ovbi Igbo, Igbo man. Na the one wey you buy, na you want. Na him I want. Na him be say you go forfeit am. You will go empty-handed. Nothing. Iyo Osanobua, eyan gbọdọ ya. Iyo Osanobua. Wọ ghi mẹ vbe chairman. Mẹ mwẹ otọ, I khian wẹ gbe rhie ne ovbi Igbo na. I mwẹ otọ ọkpa, I mwẹ otọ eva. Itẹlẹ mwẹ rrọọ, mẹ chairman ẹvbo na, mẹ gba ọghe ẹvbo na. Vbene I ya bu ohiẹn nẹ, ne uwa ya rhie owẹ lele. Erriọ nọ. Ẹ ya kpẹsẹ evba ni, ekeke ne u rhie ifian nẹ, vbe evba ni, ka miẹn uwu mẹ ogie. Chairman, uwa na mobọ wa yin uyinmwẹ dan na rẹ? Ha? Ọmwa ne ọ yan otọ, ọ khẹke na mu otọ na. Shut up! Shut up! Wa ru ẹvbo na mẹ a? Mẹ chairman ẹvbo na. Vbene I ya bọlọ erriọ ya wẹ. Gẹ, ne I wa tama wẹ, ẹ na yin yan oyi. Aro ne uwa yin yin, eni rhọkpa emwa sa yeye. Owọ nẹ. Wẹ, ne I tama wẹ, ogie mwa, ọ hẹn ẹmwẹ na. Ẹguae, ẹ i rẹn sẹ. Wẹ ne I khare. Come on, get out here! Get out here! Get out here! Chairman, wa, u jọ sikẹlẹ. Ẹ, wa, wa, chairman. Iran, iran, ẹvbo na ma ya je. A na gbe ẹvbo otọ nu. Wa tọ. Gbẹni a lẹba, ne ọ lẹba ọkpalọbọ. Ọlọ vbe gbọmọ otọ. Gbe, na wẹ iran suẹn ne ovbi Igbo khian ne ọ suẹn, ọni obọ akaba. Obọ akaba ni. Afianma ẹrọ, vbene u ye. Igwe ya na gha je wan. Vbene u ye na, ẹkun ẹrọ. Ẹvbo mẹ la o. Wa tọ. Wala wo, wa gia gha ta ẹmwata o. Wa gia gha ta ẹmwata. Ẹ wo, chairman ma gha tie vbe Ẹdo na katikati. I'm so. Ẹshẹ mọ wẹ gha tie vbe ọni mi ni eji winna. Hey! Iku wẹ gbọ ikẹ pasẹ yan. Ah, ah. Hija! Okhuo vbe ne ogie ọgbọn, ọ vbe kete na, a ghi miẹn ẹshẹ ma. A do ni ma gu wẹ ni mẹ tama. Mẹ gha gu wẹ na, na mẹ a mẹ nọ sẹ. Ije, lọ mu mwẹ ra. Iwannẹ, iwannẹ, ọ gha sẹ uwẹ. Ọmwa ọkpa ne ọ so, I te ru ne uwẹ so, so, I ma ghi mobọ ghi ye rre, wẹ iwan bun ne ọ so. Ẹhẹn, ẹ i nọ. Iwan ne ọ so keke na so. So nẹ. Udazi mwẹ ghe ne erha o. Iwẹ gha dee, ọ vbe ghi mwẹ iyobọ. I ma rẹn ghe ya agbọn ye ovbi dee. Agbọn khian ohu nọ tighi, ne ẹ ghi mwẹ ọghe. Ọmọ ni tama wẹ wẹ ne u dobọ yi. Ogie mwa wa tọ kẹre. Wa wa suẹ, ọ ye mwẹ wẹ, vbene emwi wan ya mu mwẹ ekhọe ye otọ, ko gba ẹkẹghẹ ọvbokhan do ya suẹ mwẹ. Iran ogie mwa, a ghi mẹ ne ọ ma vbe ye ogie mwa obọ, I ru ẹmwẹ, ya gha suẹ nuẹn vbene u khare. Ogie mwa, wa tọ kpẹre. Ovbi, a gu wẹ vberriọ? Ẹo, emwi rhọkpa. Emwi ne uwa ru. Emwi ne uwa ru. Ah, ọ khin, ọ khin wo. Uwẹ vbe mwẹ? Mẹ to miẹn vbe uwẹ wẹ vbe mwẹ. Rhunmwuda, ọ te uwẹ ma wẹ vbe mwẹ, wẹ ghẹ rhie mẹ bu ogie mwa, iran ru uwẹ vbe mwẹ, u ma bẹghe mẹ ye, ẹ te yi mẹ ọse, erha mẹ gha ye vbe na rẹ, I ye fi etẹ. Wẹ mẹ a kpọnmwẹ ovbi, wẹ ya kpọnmwẹ, I ma mẹ a ya kpọnmwẹ mwẹ. Ẹmwata nọ, sokpan ẹ i gba ọmwa ni. Iran unu gha rre emwi mwẹ. Erha wẹ, iye, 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 ao, ẹgbẹ, ẹgbẹ, iye, ẹ kue ye egbe ẹmwẹ ta, ra tu unu fua. Sẹtin, I, te ọ ghi ye ne ọ rrọọ nọ. So nian imẹ, ya gu iran guan, iran kue. Eo, ovbi, I te vbe ghọghọ nẹ, I vbe la iwu sẹ rre, sokpan, unu dẹ gbe khuọnmwi werriegbe gha khian. Sẹtin la wẹ rre na. Ao, I kere wẹ miẹn wẹ ne I ma wẹ. Ọmọ, ya wẹ nẹ, ka wẹ nẹ. Ẹvbo mwẹ la o, Ẹdo mwẹ ghe ne u zọ mọ. Wa la wu o, wa gia gha ta ẹmwata o. Wa gia gha ta ẹmwata, vbene Ọba mwa ta ẹmwata o. Ọkpa gia gha ta ẹmwata ko vbene ọba mwa ru ẹmwata o. Ẹvbo mwẹ la o, wa la wu o, wa gia gha ta ẹmwata o, wa gia gha ta ẹmwata o, ẹvbo mwa o, gha rhiẹnrhiẹn. Wa gia gha ta ẹmwata o, vbene ọba ẹkua ru ẹmwata. Eo! A i te nọ ta ẹmwata, agbọn mwẹ ro. Sati, vbọsunu, uwẹ aro ne uwẹ ya rhie obọ kẹkẹ yi. Wẹ yayi. U rhie evbare nẹ. Vbe o, mẹ te vbe wegbe na dẹ, wa rhie obọ kẹkẹ, wa ghe kọkpa zo. Vbọsunu? Ẹ mu obọ ẹmwẹ, sokpan ọmwa ne uwa mu ro. Ẹn. Ma mẹ te a gualọ uwẹ otọ uwa ba. Mẹ uwẹ rre dia. Ẹ i ru emwi la ugia la owa. Ẹdọ i si agbọn. Ẹdọ, ẹdọ mwẹ ne ọba ye o. Ẹdọ, ẹdọ mwẹ ni lẹ ìbínú. Ẹdọ i si agbọn. Ẹdọ mwẹ ni ya ghagha. Ẹdọ, wa vbe ẹse o. Ẹdọ mwẹ ne wẹ. Dẹ ne ọ gba mẹ ta wẹ, what's na gba yi? Ọ wa gba. Na, ẹ da ti mẹ gbinna yi. E case ne imẹ ka settle ni with iran ni, a ta ru ya fẹ fo ni. Igho ni mẹ rhie zẹ vbe bribe ọsẹ obọ ni. Wẹ, evba mẹ nẹ ẹvbo wẹ ni. What's the big one, wẹ si a ogie mwa ẹ? Ehe, ugbo wẹ mi wọ, ọ ta ban. Mẹ ji yẹn fi wẹ, ji yẹn fi wẹ. Wẹ ji yẹn wẹ vbọ? Iye wẹ, iye a gbe yọ unu. Ẹmwẹ da ti vbe rriọ, ẹgbẹ ma ye na. Mẹ sẹ vbe ẹguae na, sẹtin gu ẹguae. Gbogbo mẹ mẹ rhie igho ni. Iye wu rre na, ugbo ẹmwẹ wọ, ọ la jama. Wẹ gunu wẹ. Ẹzọ rre evba ye, e right mẹ, ẹzọ rre evba ye. Ọmọ wẹ a, mẹ de gbe gu ẹzọ de gbe ra evba yan. Igho mẹ rhie mẹ sẹ wẹ, igho mẹ ya sa, mẹ rhie ne ya werriegbe. Ah, ẹ o, wẹ ni mẹ wẹ ban. Ọ wẹ mẹ ta nu wẹ. Ni wẹ mẹ, wẹ na dẹ. Ya. Ọ wẹ mẹ lu ẹ nẹ. Lu ẹ nẹ. Ẹ wẹ na tọ, ẹ tẹ mẹ ne ọ ma gba yi mẹ o. E right mẹ gbinna yi. E right mẹ gbinna yi. Igbinna, emwa na ka na mẹ sẹ vbe ẹguae evba na. Sẹ vbe ẹguae evba na. Eni gba ni bọ, ọ ma kẹ mẹ, nothing dey pa. Ọni wẹ. Ọ wẹ, nothing dey pa. Ọni wẹ. Yes. Wẹ ta na. Ọ wọ juẹ. Igho do gi mi na, ọ gẹ, nothing dey pa, mọ guan na. Okay. De mudia guan na. Ọsẹ bi rọre. Ahian. Ọni wẹ ti mẹ ba, de gbe ti no ma na gbe my right. No, nothing dey pa. Ade o, ọ wọ juẹ. Iyobọ ye nuẹn, iran khuẹ fua vbe ẹguae. Vbọ hẹn, wẹ kan ẹvbo yi. Ẹvbo mwẹ la o, Ẹdo mwẹ ne unu sọ mọ. Wa la wu o, wa gia gha ta ẹmwata. Vbọ sunu, vbọ khin? Wa tie mwẹ ya didian ba. Hàn? Wẹ wẹ iro ni a la edian vberriọ. Ọmọ rre owa. Iye rre owa. Sati o. Emwi ne uwẹ vbe ẹghẹ rriọ ni, u ma rhie wanniẹn mẹ. Wẹ da họn? Ọmọ mi ni guan kan nian, I na wẹ ne ima gba rrọọ. Ovbi. Wẹ ma ye mianmian na ẹmwẹ? Hàn? Ẹ o, I nọ wẹ ọta kpa. Wẹ ma rẹn wẹ egbe emwi vberriọ na sunu, a khu mẹ vbe ẹguae. Ah, te uwẹ ọ na khu mẹ vbe ẹguae mwa. Ọmọ rhọkpa khu wẹ fua. I ghi wan mu wẹ. Wẹ sọ miẹn inu mẹ. Ovbi ohan mu mwẹ. Hàn? Ọma. Ọ wa ma. I na wu. I na khian egbe wu. Ẹre I na nọ wẹ. Dọlọ, I te mu wu mwa na. A ma te mu wu mwa. Wa vbe wu yọ. A wi. Ọma, I kue yọ. Sokpan, eno rhirhi sunu, obọ ruẹ ya ye o. Ẹ ghi wa mu wẹ. Emwi rhọkpa i sunu, wẹ sẹ ne I ke ra ne imẹ. U gele kue yọ mwẹ. I kue yọ mwẹ. Ma ya gele kue gie ne u ru mwẹ. Ovbi, ovbi, hẹ ne unu gie mẹ ka vbe gie ẹse. Hẹn? Ovbi, I wẹ gbe. Sokpan, u gha mu mwẹ. Last one ne ọ rrọọ rae. Ọ ma de do kha.